Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Боны фӕткы ис иффарст. Уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны механизмты фӕлгӕтты ӕнӕрадон фембӕлд. Паддзахадон Думӕ Хуссар Ирыстоны ныхмӕ Гуырдзыстоны провокаци абарстой Слон и Моская басниимӕ. Абон республикӕйы мысынц ӕбӕрӕгӕй сӕфт адӕмы. Алы кусӕджы сӕйраг хӕс дӕр у тӕрхондоны уынаффӕтӕ ӕххӕст кӕнын. Сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц приставтӕ. Абон Знауыры районы Цънелисы хъӕуы уагъд ӕрцыд инциденттӕ ма руадзын ӕмӕ сӕ аиварс кӕныны фӕдыл механизмты ӕнӕрадон фембӕлд. Боны фӕткы дзырд цыд ӕрмӕстдӕр иу фарстыл: ацы хъӕуы Гуырдзыстоны ӕнӕзакъонӕй цы пост сӕвӕрдта, уый сисыныл. Бадзырдтӕ кӕм цыдысты, уыцы бынатмӕ бацыдысты республикӕйы тыхон структурӕты кусджытӕ, уӕлдӕр командӕгӕнӕг Бибылты Анатолийы сӕрлӕудӕй. Фембӕлды бынатӕй 300 метр дарддӕр слӕууыдысты тыхон структурӕйы минӕвӕрттӕ хъӕуы цӕрджыты ӕдасдзинады нысанӕн. Уыдон тыхсынц сывзӕргӕ уавӕрӕй ӕмӕ ӕрӕмбырд сты бадзырдты хатдзӕгтӕ базоныны нысанӕн. Гуырдзыстоны фарсимӕ бадзырдтӕ уагъта фӕсконфликтон уавӕр ӕрбинонӕг кӕныны фарстыты фӕдыл президенты ӕххӕстбарджын Джиоты Мурат. Фембӕлд уагъд цыд ОБСЕ-йы ӕхсӕнадӕмон цӕстдарджыты хайадистӕй ӕмӕ ахаста цалдӕр сахаты. Джиоты Мурат паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодта бадзырдты хатдзӕгты фӕдыл ӕмӕ уый фӕстӕ та рахызтысты паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы журналисттӕм. Паддзахады сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фыццаг рады дӕр спайда кӕнын хъӕуы дипломатон фӕрӕзтӕй ӕмӕ бадзырдты фӕрцы уавӕр ӕрсабыр кӕнын. В районе в целом ситуация сейчас стабильная, то есть народ, который проживает в селе Цинилис, он, конечно, напряжен, но сохраняет спокойствие. Только что закончились переговоры контактной группы. К сожалению, Грузия пока разумного решения вот этой проблемы не предлагает. Те предложения, которые с нашей стороны, они, к сожалению, отсеиваются. Что касается самого села Цинилис, я дал уже команду, чтобы пограничная служба Республики Южная Осетия полностью взяла под контроль территорию этого села. И дальше будем, конечно же, работать над тем, чтобы вот этот незаконный пост был снят. Джиоты Мурат бадзырдты фӕдыл радта ахӕм комментаритӕ. Перед началом встречи представители международных организаций ОБСЕ и Евросоюза встретились с жителями села Цнилис, и жители села имели возможность высказать им озабоченность в связи с выставлением грузинского поста совершенно недалеко от села. Пост прямо нависает над селом и над дорогой. Обсуждение было в рамках, повторяю, МПРИ, то есть все стороны, участвующие в МПРИ, были. Наше требование одно, чтобы этот грузинский пост, наличие которого напрягает ситуацию, был снят. Грузинская сторона пока что не пошла на уступки, хотя их аргументы о выставлении поста совершенно для нас неприемлемы. Мы им сказали, что если речь идет, как они сказали, о безопасности жителей села, пусть поставят в пределах села. Но при чем Цнилис? И в итоге долгих разговоров мы все-таки пришли к тому, что надо продолжать разговоры, то есть в рамках женевских дискуссий, в рамках механизма по урегулированию конфликтов, провести очередную техническую встречу. Наше предложение не затягивать с этой встречей и провести их во второй половине в понедельник. Ну, каждая сторона будет согласовывать, но хочу отметить, что у нас позиция четкая. Этот пост там не должен стоять. Грузины предлагали другие варианты, что там невооруженный пост, 12 человек будет, 15 человек. Наша позиция, что там не должно быть ни одного человека, и этот пост не должен быть. Само наличие этого поста является фактором дестабилизации ситуации. Президент сӕрмагондӕй банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны позици у ӕнӕивгӕ. Гуырдзыстоны фарс нӕ республикӕйы территорийӕ хъуамӕ айса ӕнӕзакъонӕй саразгӕ блокпост ӕмӕ ӕрурома блиндажты арӕзт. Анатолий Ильич, а можно сказать, что вот люди, которые здесь живут в близлежащих селах, они сейчас в безопасности? Сегодня, с этого момента, они в безопасности, потому что их будут охранять пограничная служба Республики Южная Осетия. Ӕввахс хъӕуты цӕрджытӕн паддзахады сӕргълӕууӕг ныфс бавӕрдта, зӕгъгӕ, ӕдасдзинады фӕдыл ист ӕрцыдысты ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзалтӕ ӕмӕ уыдонӕн тас ницӕмӕй у. Уӕлийӕ дӕр лӕуджы нӕ пограничниктӕ. Лӕуджы нӕ пограничниктӕ. Алчидӕр ӕродчыстӕм, цӕмӕй уышы пост аша, уышы пост нӕ кӕны омаша. Значит, нӕ граница махӕн сӕ уортӕ уышы хӕхтыл. Мӕ у тӕссауджынис. Ууыл дызӕрдыг мачи кӕнӕд. Ӕмӕ нарӕнтӕ сысты, Ирыстоны арӕнтӕ, уыдон алы хатт дӕр уыдысты хъахъхъӕд. Ӕмӕ тыхсгӕ дӕр ма сӕл кӕнут, уӕ сӕрд кӕнут спокойно, размеренно, куыд сӕрдыстут, уымӕй хуыздӕр. Спасибо большое, нӕ тӕрсӕм. Тыбылты Алан, Тъехты Джони, Коцты Рауль, информацион рауагъд «Абон». Президент Бибылты Анатолийы уынаффӕмӕ гӕсгӕ республикӕйы паддзахадон ӕдасдзинады комитеты арӕнгӕрон службӕ ӕрӕвнӕлдта ирон хъӕу Цънелисы кӕрон гуманитарон акци уадзынмӕ. Гуманитарон акци хӕссы ӕрмӕстдӕр сабырдзинады нысан ӕмӕ уагъд цӕуы арӕнгӕрон режим ӕххӕст кӕнынӕн ӕмӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгты ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны тыххӕй. Уый тыххӕй уӕм сагъд ӕрцыд нӕ бӕстӕйы тырыса. Хуссар Ирыстоны парламент Гуырдзыстоны хицауады архайд рахуыдта куыд агрессийы ӕргом акт, кӕцы нысан у регионы хӕстон-политикон уавӕр скарз кӕнын. Гуырдзыстоны политикон тыхтӕм ӕнӕкӕсгӕйӕ, Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ агрессивон паддзахадон политикӕ у сӕ политикты иудадзыг архайд. Гуырдзыстоны йӕ провокацион архайдтытӕ чи разӕнгард кӕны, уыцы бӕстӕтӕ Америкӕ ӕмӕ НАТО комкоммӕ дӕр ӕмбӕрдзинад хӕссынц Фӕскавказы сабырад ӕмӕ стабилондзинады тыххӕй. Хуссар Ирыстоны парламент хъусын кӕны, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны территорийы ӕнӕхъӕндзинад фехалыны фӕдыл цыфӕнды провокаци дӕр иуварсгонд цӕудзысты алыхуызон амӕлттӕй, уыдон нымӕцы тыххӕй дӕр. Уӕрӕсейы Паддзахадон Думӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл Гуырдзыстоны провокаци абарстой басни «Слон и муська»-имӕ. Паддзахадон Думӕйы сӕрдары хӕдивӕг Петр Толстой банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстон барӕй хъыдзы кӕны Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы уавӕр фӕкарздӕр кӕныны нысанӕн. Толстой ма ноджыдӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, Гуырдзыстоны чысыл провокацитӕ сты, цӕмӕй та радон хатт хъӕр кӕной, Гуырдзыстоны территори оккупацигонд кӕй у, уый фӕдыл. Вот эти действия Грузии, они направлены на обострение ситуации, и Грузия хочет с помощью таких вот мелких провокаций вынудить Южную Осетию и, безусловно, Россию, которая является союзником Южной Осетии, предпринять меры, которые положат этому конец. А потом на весь мир жаловаться, как оккупируют их территорию якобы и так далее. Чего не понимают грузинские политики и вся вот эта вот бегающая по Тбилиси кричащая молодежь, это то, что никогда ни Южная Осетия, ни Абхазия уже не вернутся в состав Грузии, потому что сами грузины нарушили законы собственной страны, осуществив вооруженное нападение в 2008 году. И народы Абхазии и Южной Осетии этого не забыли и не забудут. А что касается таких вот мелких провокаций, это рассчитано прежде всего на привлечение международного сообщества, внимание со стороны, так сказать, международных организаций и возможность просто получить повод, лишний повод кричать о том, что грузинская территория оккупирована. Но все эти злобные провокации, они будут длиться до той поры, пока большая часть населения Грузии не осознает, что гораздо выгоднее и спокойнее иметь добрососедские отношения со всеми государствами, которые Грузию окружают, чем пытаться скалить зубы, как в известной басне про моську и слона. Гуырдзыстоны ӕнӕзакъонон блокпосты сӕвӕрд ссис мыхуыр ӕмӕ информацийы паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйы брифингы темӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Гуырдзыстоны нӕ сабыр кӕны реваншон зӕрдӕйыуаг. Официалон Тбилисы политикӕ нӕ ива Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы ӕрдӕм. Гуырдзиӕгтӕ архайынц дыууӕ суверенон бӕстӕйы сӕхи бакӕнынмӕ. Фӕлӕ Гуырдзыстоны раздӕры президент Михаил Саакашвилийӕн ӕрхъуыды митӕ ничиуал сӕлхат кӕндзӕн ӕмӕ Хуссар Ирыстоны территорийыл хӕстон архӕйдтытӕ нӕ уыдзӕн, банысан кодта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Никакой войны не будет. Грузия не нападет на Южную Осетию, это исключается. В первую очередь это невыгодно самой Грузии. Конечно же, Южная Осетия настроена очень решительно в отношении этого незаконного блокпоста, но это никоим образом не означает возможность начала каких-либо широкомасштабных военных операций. Цънелисы хъӕуы цӕры 11 ирон хӕдзары. Тӕрсынц Гуырдзыстоны тыхон структурӕты провокацион архайдтытӕй. Информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕ паддзахадон арӕныл провокаци аразынц уымӕн, цӕмӕй Гуырдзыстоны хицауад йӕ адӕмы хъуыды ӕндӕрырдӕм аздаха. Мы все знаем, что как только в Грузии начинаются какие-то внутренние недопонимания, как только бывает грузинское общество недовольно уровнем жизни, социальными проблемами, когда сразу грузинские политики начинают отвлекать внимание своего общества на политические вопросы, пытаются консолидировать общество терминами российские агрессоры, оккупанты, захватчики. И на этой волне они объединяются. Сегодня происходят внутренние конфликты в Грузии. Они активизировались с начала этого лета. Идут разногласия и противостояние политических элит Грузии. И этим самым объясняется вот эта откровенная провокация. Хуссар Ирыстоны арӕнтӕ хъахъхъӕд цӕуынц Уӕрӕсейы Федераци ӕмӕ Хуссар Ирыстоны ӕхсӕн бафысгӕ бадзырдтӕм гӕсгӕ. Уымӕ гӕсгӕ Гуырдзыстоны тыхон структурӕты цыфӕнды агрессивон архайдтӕ дӕр уыдзӕн куыд Уӕрӕсейы ӕфсӕддонты ныхмӕ агресси, банысан кодта Хъотайты Мария. Коцты Зӕринӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн арфӕтӕ исынц Юстицийы министрады тӕрхондоны пъырыстыфтӕ. Сӕ бӕрӕгбоны дӕр уыдон сты сӕ куысты уӕлхъус. Сӕ архайды тыххӕй у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Абон сӕ профессионалон бӕрӕгбон нысан кӕнынц Хуссар Ирыстоны Юстицийы министрады тӕрхондоны пъырыстыфты службӕйы кусджытӕ. Уый у сӕрмагонд ведомство. Алы кусӕджы хӕс дӕр у закон ӕмӕ тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндон ӕххӕст кӕнын, процессы рӕстӕджы фӕткмӕ сӕ хъус дарын. Азӕй-азмӕ пъырыстыфты бартӕ кӕнынц уӕрӕхдӕр. Статистикӕмӕ гӕсгӕ сыххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уыцы хъуыддӕгты нымӕц дӕсазмӕ фӕфылдӕр 10 хатты. Служба судебных приставов является единственным органом исполнительной власти, который уполномочена и наделена принудительным исполнением судебных решений, а также актов иных органов. С каждым годом у нас наблюдается тенденция роста количества исполнительных производств. Если в восьмом-девятом году у нас было в районе 200 производств, то на сегодняшний день уже у нас 2364 производства. То есть с каждым годом наблюдается тенденция. Я бы хотел поздравить ветеранов службы судебных приставов, работников, пожелать им успехов в работе, в личной жизни. Тӕрхондоны пъырыстыфты службӕйы кусы 50 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон ӕдасдзинад хъахъхъӕнынц тӕрхондонон рабадтыты, иннӕтӕ та ххӕст кӕнынц тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндтӕ. Сӕ профессионалон бӕрӕгбоны дӕр кусӕн хатӕнты куыст ис сӕ тӕмӕны. Бӕрнон куыст ӕххӕстгӕнджыты хсӕн ис сылгоймӕгтӕ дӕр, кӕцытӕ нӕлгоймӕгты ӕмрӕнхъ ӕххӕст кӕнынц сӕ хӕстӕ, алчидӕр сӕ иузӕрдион у йӕ куыстыл. Поздравляю своих коллег с Днем судебного пристава. Желаю им удачи, счастья, взаимопонимания со стороны людей и мирного неба над головой. Тӕрхондоны рахӕсгӕ фӕндон ӕххӕст кӕнынмӕ хъусдардӕй дарддӕр ма тӕрхондоны пъырыстыфтӕ кӕнынц хӕрзаудӕн куыст. Ӕмбӕстӕгтӕй бирӕтӕн тӕрхондоны пъырыстыфтӕм иухуызон ахаст нӕй. Иуӕрдыгӕй уыдон архайынц сӕ хӕс раттын кӕныныл, иннӕрдыгӕй та фӕхъахъхъӕнынц, рӕстдзинады тӕрӕзтӕ кӕйырдӕм фӕкъул вӕййынц, уыдон бартӕ бахъахъхъӕныныл. Пъырыстыфтӕ хъахъхъӕнынц, тӕрхондоны рӕстдзинад агурын кӕй бахъӕуы, уыдоны бартӕ дӕр. Ӕмӕ абон сӕ профессионалон бӕрӕгбоны арфӕйы ныхӕстӕ исынц се ввахс адӕмӕй. Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, информацион рауагъд «Абон». Тӕрхондоны пъырыстыфты службӕйы кусджытӕн сӕ профессионалон бӕрӕгбоны цытӕн раарфӕ кодта президент Бибылты Анатолий. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, тӕрхондоны пъырыстыфтӕ стыр хайбавӕрд бахастой республикӕйы барадон системӕ сфидар кӕнынмӕ, закъонад ӕмӕ фӕтк, не мбӕстӕгты конституцион ӕмӕ социалон бартӕ бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ ӕмӕ сын загъта ӕнтысты, сабырады ӕмӕ хӕрзиуджыты фӕндиӕгтӕ. Президент Бибылты Анатолий раарфӕ кодта Республикӕ Арцахы президент Бако Саакянӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Арфӕ дзырдӕ. Зонын дӕ куыд Хуссар Ирыстоны ӕцӕг хӕлар, нӕ бӕстӕты хсӕн ӕмцӕдисон ахастытӕ сфидар кӕныны фӕдыл принципиалон фарсхӕцӕг адӕймагӕй. Ныфс мӕ ис, дарддӕр дӕр ӕмгуыст кӕй кӕндзыстӕм. Мӕ зӕрдӕ дын зӕгъы ӕнӕниздзинад ӕмӕ ӕнтысты фӕндиӕгтӕ дӕ паддзахадон архайды. Президент Бибылты Анатолий ма раарфӕ кодта Леонель Айнгимиайӕн, Республикӕ Науруйы президентӕй ӕвзӕрст кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ис Хуссар Ирыстон ӕмӕ Науруйы хсӕн политикон бастдзинӕдтӕн бӕрзонд ӕмвӕзад кӕй уыдзӕн, уымӕй. Ныр та ӕндӕр темӕтӕ. Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы ӕбӕрӕгӕй фесӕфт 130 ирон адӕймагӕй фылдӕр. Уыдонӕй абоны онг дӕр ницы бӕрӕг ис. Ӕбӕрӕг сӕфт адӕмы дунеон боны цытӕн Цхинвалы арӕзт ӕрцыд фоторавдыст. Темӕ дарддӕр кӕны Биазырты Стеллӕ. Абон ӕбӕрӕг сӕфт адӕмы ӕхсӕнадӕмон бон Цхинвалы паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд ӕрцыд фоторавдыст бирӕ нывтӕ чиныг «Воспоминания длиною в жизнь-ӕй». Каждый год 30 августа международное сообщество отмечает Международный день лиц, пропавших без вести. Это относится также к нашей организации, потому что наша организация очень активно работает в этой области. Целью этих мероприятий обычно бывает это отдать дань уважения тем лицам, а также семьям лиц, у которых есть пропавшие без вести, потому что это страдание также для них, а также озвучить, пользуясь случаем, озвучить те проблемы, которые на сегодняшний день существуют. Потому что эта проблема носит глобальный характер, и это не только озабоченность Международного комитета Красного Креста. 1989-ӕмӕй 2008 азмӕ Гуырдзыстоны агрессийы рӕстӕджы не мбӕстӕгтӕй бӕрӕг сӕфтытыл нымад цӕуы 130 адӕймагӕй фылдӕр. Паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы фойейы фенӕн уыд, бирӕ азты дӕргъы кӕй агурынц ӕмӕ кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, уыдоны къамтӕ. Равдыстмӕ ӕрбацыдысты сӕ хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм. Мадзал бабӕрӕг кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик дӕр. Сымах ам рымбырд стут, уымӕн ӕмӕ ӕвышы ныфс хъуамӕ ма фесафат. Алы аз дӕр лӕг кӕсы мӕ мады хиуӕтты цӕстӕнгасмӕ. Кӕсы мидӕг фыст и ӕвышы ныфс. Гӕнӕнимӕ разына. Кӕд нӕ разына Хуыцау зӕгъӕд удгасӕд, фӕлӕ кӕд нӕ нӕ зын у журы, фӕлӕ искуы фыдӕлты бынатмӕ фӕхӕццӕ кӕнын. Зын у уыцы хъуыддаг. Алы бон дӕр сӕм ӕмӕ сӕ исты хабар фехъусынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ бинонтӕ. Я не знаю, что лучше. Я не знаю в этой ситуации, что лучше. Иметь информацию, знать, где похоронен близкий, или себя тешить надеждой. Наверное, Богу виднее. И я хочу, чтобы каждый из вас и в каждую семью залетел ангел и вселил надежду вам, в ваши души. Так, наверное, будет справедливо. Сырх Дзуары ӕхсӕнадӕмон комитеты къухдариуӕгады ӕрдыгӕй цӕуы куыст сӕ хъысмӕттӕй исты информаци базоныны фӕдыл. Куыст бирӕ цӕуы, афтӕ ма гъӕлутмӕ куыст нӕ цӕуы. Цы хицауады рдыгӕй бузныг мӕ фӕнды зӕгъын, ахӕм ӕмбӕлон хъуыды нӕ кӕй ӕркӕнын байдауы нӕ хицауад. Бузныг мӕ зӕгъын фӕнды Красный Кресты хицауадӕн, нӕхи чызджытӕн, кӕдон Красный Крестимӕ кусынц абоны бон, кӕдон сӕ тых нӕ ӕвгъау кӕнынц, цӕмӕйдӕриддӕр алы бинонтӕм дӕр иугай фӕцӕуой мӕ сын сӕ бон цы уый баххуыс кӕной. Ӕмӕ ма абон паддзахадон киноконцертон зал Чермен-ы равдыст ӕрцыд фильм «Отель Руанда». Уый дзурӕг у, ӕбӕрӕгӕй чи фесӕфт, уыдоны хъысмӕты фӕдыл ӕмӕ арӕзт ӕрцыд ӕцӕг цаутӕм гӕсгӕ. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Кӕронмӕ фӕуд кӕны Царзы микрорайоны цӕрӕн корпусты арӕзтад. Уым арӕзт ӕрцыдысты цӕрынӕн ӕппӕт уавӕрты дӕр. Арӕзт ӕрцӕудзысты сывӕллӕтты фӕзуӕтты дӕр. Куыстытӕ федта Тедеты Роза. Ӕввахс рӕстӕджы 150 бинонтӕ суыдзысты хӕрзвадат фатерты амондджын хицӕуттӕ. Царзы микрорайоны дыууӕ бирӕуӕладзыгон бӕстыхӕйтты кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц арӕзтадон куыстытӕ. Арӕзтадмӕ ӕрывнӕлдтой 2008 азы. Бӕстыхӕйттӕ сты фондзуӕладзыгонтӕ, фатертӕн сӕ фӕзуат у егъау. Хӕдзӕрттӕй сӕ иуы ахорӕн куыстытӕ фесты ӕппӕт гуырахстӕй, сӕвӕрдтой ламинат, бахизӕн ӕмӕ хатӕнты дуӕрттӕ, ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сантехникӕ, къултыл бандӕгътой обойтӕ, нырма сӕ хъӕуы бафснайын. На однокомнатных у нас 50 квартир, двухкомнатных 50 и трехкомнатных тоже 50. Площадь однокомнатных квартир у нас 45 квадратов приблизительно, двухкомнатных 60 квадратов и трехкомнатных под 85 квадратов. В первом доме у нас уже завершающая стадия. Здесь все малярные работы уже закончены. Сейчас мы ведем здесь уборку. И этот дом уже готов. Хӕдзӕрттӕ арӕзт цӕуынц нырыккон стандарттӕм гӕсгӕ, сӕ планировкӕтӕ сты хицӕн. Зӕгъӕм, ӕртӕхатӕнон фатертӕн ис дыууӕ балкъон ӕмӕ дыууӕ санузелы. Цӕрджытӕн ӕнцондӕр фадӕттӕ саразыны нысанӕн хатӕнтӕй алкӕмӕ дӕр ис йӕхи бахизӕн. Мы заходим в трехкомнатную квартиру. Здесь у нас площадь в районе 85 квадратных метров. В квартире имеются два балкона, два санузла. Эта комната была гостиная, как вы видите, здесь большая площадь, солнечная. Это у нас тоже спальня. В квартире имеются две спальни. Это вот у нас, которая побольше. У нас два санузла, потому что сейчас современные требования требуют, чтобы в квартире, где большие площади, уже должны соответствовать нормам. Здесь у нас кухня. Кухня у нас отделана полностью две стенки рабочей плиткой. Квадратура здесь большая, под 15 квадратов. Есть газовая печка, газовая плита и газовый котел. Соответственно, раковина, сам фаянс, все присутствует. Дыккаг хӕдзары сӕрдӕн куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Иуӕй-иу фатертыл ӕвӕрынц дуӕрттӕ, иннӕтыл ӕрывнӕлдтой обойтӕ ӕндадзынмӕ, ӕвӕрынц сӕ плиткӕ ӕмӕ ламинат. Объекты кусынц 80 адӕймаджы онг, уымӕ гӕсгӕ уыцы иу рӕстӕджы куыст цӕуы алы фатеры дӕр. В данный момент у нас производится монтаж ламината, монтаж межкомнатных дверей, малярные работы, установка сантехнического фаянса. В каждой квартире, практически в каждой комнате у нас разные обои. Считай, что совпадений у нас практически нет. Ламинат тоже присутствует двух видов в одном месте. Ну, это уже в разнобой, где-то чуть светлее, где-то потемнее. Также у нас натяжные потолки. Все работы ведутся в соответствии с графиком, нет никаких отставаний. Ног хӕдзӕртты цӕрынӕн ис хӕрзвадат уавӕртӕ иууылдӕр, алы фатерӕн дӕр ис йӕхи ныккӕнд. Хӕдзӕрттӕм ӕввахс территорийы фӕдыл дзургӕ банысан кӕнын хъӕуы, сывӕллӕттӕн дзы кӕй уыдзӕн хъазӕн фӕзуӕттӕ, ифтонг уыдзысты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарӕй. Аразджытӕ уыцы иу рӕстӕджы хӕрзарӕзт кӕнынц дыууӕ хъазӕн фӕзуаты. Мидӕггагон куыстытимӕ иумӕ аразджытӕ ӕрӕвнӕлдтой объектӕн йӕ алфӕмбылайы территорийы хӕрзарӕзтадмӕ. Ныридӕгӕн цӕттӕ сты цъӕхдарӕнтӕ, тротуартӕ, хъӕумӕ дзы фӕндагыл асфальт сывӕрын. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты октябры мӕйы. Тедеты Роза, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы уагъд цӕуынц бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ. Ам профессионалон ахуыр райсӕн ис 13 хайады. Фӕлӕ форуммӕ абаргӕйӕ ацас абитуриентты нымӕц у къаддӕр. Ахуырадон уагдоны уыд Цоциты Фатимӕ. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы абон уыд бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ. 12 абитуриенты фараст кълас фӕуыны фӕстӕ сфӕнд кодтой колледжмӕ ахуырмӕ бацӕуын. Фӕлварӕнтӕ лӕвӕрд цыдысты уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ математикӕ. 48 адӕймаджы та бирӕпрофилон колледжмӕ ахуырмӕ бацӕуын сфӕнд кодтой астӕуккаг ахуырад райсыны фӕстӕ. Уыдонӕн та фӕлварӕнтӕ уагъд ӕрцӕудзысты къуырисӕры дыккӕгӕм сентябры. Бирӕпрофилон колледжмӕ бацӕуын кӕй фӕнды, уыдон нымӕц иумиагӕй сисгӕ у 60 адӕймаджы. Ацӕугӕ азимӕ абаргӕ ацы аз абитуриентты нымӕц фӕкъаддӕр, фӕлӕ исӕн къамис йӕ куыст дарддӕр кӕны. Прием продолжается до 15 сентября. И будет 15 сентября будет зачисление на все отделения. Куырдиӕттӕ ист цӕуынц 13 хайадмӕ хӕринаггӕнӕг, кондитер, хуыйӕг, автомеханик, агроном ӕмӕ ӕндӕртӕ. Иуыл фылдӕр абитуриенттӕ ис хӕринаггӕнӕг кондитеры хайадмӕ. Уарзын хӕринаг аразын, мӕ ноджы мӕ мын фӕндыди гыццылӕй дӕр нӕ уисто. Ноджы куы базыдтон, что ахӕм колледж джени мӕнӕ технолог ими иннӕ повар. Уӕд мӕ зӕрдӕ тынг айста, тынг фӕцин кодтон. Лӕудтӕн уже что девятый классӕй дӕр рацӕуджынӕн. Мӕ ноджы куы ӕрбацыдтӕн, уӕд мӕм тынг ӕхсызгон фӕкасти, тынг приятно у общаться адӕм дӕр тынг хорз адӕм ис. Мӕ куы колледжтӕ куы фӕнадтон, мӕм фӕндис искӕдӕм ӕмӕ дарддӕр мӕ ахуыр адарддӕр кӕнын. Иуӕй-иу факультеттӕм нӕй иунӕг куырдиат дӕр. У нас нет абитуриентов на отделение резьба по дереву, изготовление изделий по дереву и технология продукции общественного питания на базе 11 классов. Но мы надеемся, что в течение вот этого периода, на который продолжился прием, они будут. Цхинвалы бирӕпрофилон колледж у ахӕм ахуырадон уагдон, цыран райсӕн ис профессионалон ахуырад ӕмӕ дзы цӕттӕ кӕнынц специалисттӕ ӕмӕ бӕрзонд квалификацигонд кусджытӕ рауагъдады хицӕн фадгуытӕн. Колледжы сахуыр кӕнын ӕвзонг адӕймагӕн фадат дӕтты цымыдисон професси райсынӕн ӕмӕ алыхуызон цардуагон куыстуӕтты ӕмбӕлон зонындзинӕдтӕ райсынӕн. Бирӕпрофилон колледж каст фӕуыны фӕстӕ астӕуккаг ахуырад райсыны фӕдыл аттестат ӕмрӕнхъ лӕвӕрд ӕрцӕуы диплом дӕр астӕуккаг цӕджы дӕсныйад райсыны фӕдыл. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацийы рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.